Æja Baldur, leiðilegt tap móti Stjörnunni í kvöld. Hvað fór úrskeiðis? Frábær fyrsti leikhlutinn, en svo var ekkert meira. Já, náttúrulega bara við spiluðum mjög vel í fyrsta leikhluta, hittum úr góðum skotum og hérna vörnin var þétt og þeir náðu kannski ekki alveg að komast í rytma en síðan Stjörnuliðið bara hörkulið og þeir fundu fjölina og voru að hitta úr erfiðum skotum og það var bara erfitt að eiga við okkur. Var erfitt að mótivera liðið eftir sigurinn gegn KR að ná þeim niður á jörðina? Nei, þú veist, það ekkert mál að mótivera liðið sem er að keppa móti besta lið landsins í næsta leik, sko, þannig að það var ekkert mál. Menn voru alveg tilbúnir eins og sátt til í fyrsta leikhluta, en síðan bara mistu að stampinn og þeir bara gengu á lagið og þú getur ekki mist stampinn á móti svona góðu liði. Nei, Tóti með 22 í kvöld, fannst þér vanta meira framlag frá öðrum? Já, við náttúrulega höfum alveg getað hitt betur úr skotunum og hérna vorum að fá alveg ágætt skot fyrir utan en Stjarnan var að spila hörku vörn hérna líka í kvöld, þannig að þeir voru bara betra við. Takk.